Woi. Tar dulu. Woi, di dalam nih. Hah? Kagak. Masih dah. Hah? Udah adanya dia. Lah, di kagak ada sinyal, gembel lah di YouTube. Saya tidak tengah-tengahnya. Hah? Kita menjelajah, mohon maaf kalau videonya rada nge-lag, sinyalnya parah soalnya. Pak Ai, ayo kita ngejelajahi. Ayo. Ayo. Ini ada. Belajar oi. Halo Bang, iya Bang Bim 12. Oi Putra, handphone Mbak Satra. Ayo sono, ayo kita ngejelajah. Mohon maaf kalau misalnya sinyal jelek. Dalam juga nih. Dalam lu, woi. Hah? Ayo sana. Katanya mau no, anak kecil. Ah. Awas, awas. Assalamualaikum, waalaikumsalam Bang. Semoga sehat selalu ya. Woi, ayo, Bu, ini dalam nih. Ayo, Woi, ayo ih. ayo, ayo. Ayo. Jalan. Lo sono. Ayo. Pokoknya saksikan terus live streaming Sanggar Almarhum nih. Kita pengen ngejelajah di curug. Curug mana nih? Curug dari mana? Cicurug. Putra itu, ah, ini batunya gede-gede nih, hati-hati nih licin nih. Banyak lumpur, Bang. Jatuh kaget tuh. Lu baru ngomong ada lumpur. Ayo. Wah. Ayo Tra, sono Tra, yuk. Bang Kiki di sono nah, Bang Kiki takut nih kagak berani kena air, takut disangka soang. Ayo Tra, sono. Ayo. Katanya mau ngejelajah. Weh, pelan-pelan dong ih. Licin nih. Pokoknya saksikan terus live streaming Almarhum nih, lagi petualangan, ceritanya lagi petualangan. Kalau Panji kan gituan nyari ular, kalau ini nyari cacing. Namanya Panjul. Ayo, jalan nih, jalan nih. Buset nih. Jangan yang licin-licin nih. Ayo, ih. Nih, kita sekarang sama ininya nih. Sama pawang. Ayo, sana ini licin ya gue nih. Putra, ayo, Putra. Ayo, buset nih kayak ini jalan licin. Oh, lumutnya licin loh. Ayo. Jangan yang di tempat lumut-lumut. Bang, ini di atas, Bang. Nih ngeledak pala bego langsung nih. Jatuh. Jatuh. Botol temulawak jatuh. Botol temulawak jatuh. Jangan deh. Jangan, makanya jangan nasi itu licin, oh kan. Aji mana? Aji kagak ikut. Jangan dong. Oh, lo sini. Ayo kita ngejelajah. Jangan situ licin. Mohon maaf sinyalnya lagi jelek, kurang bagus sih, soalnya lagi di ini nih. Pak I, ini sekarang kita mau ngejelajah kemana Pak I? Mau ke Goa Picuk. Oh, gua Picuk. Kita mau nyari ular king koros sampai king mana nih? Kapan ngadain palang pintu lagi? Insya Allah tanggal 11 kita main lagi Bang. Penutupan bulan puasa. Ini sekarang waktunya kita petualang dulu. Ngilangin suntuk Bang. Aduh, licin nih. Ini di mana nih? Curug, curug. Curug ngumpet. Makanya orangnya pada kagak ada, pada ngumpet semua. Sri Yanto seru banget nonton Almarhum ya, makasih Sri Yanto. Kapi Palepi sukses terus Bang ya, Bang Kapi. Bang Bim deket itu curug sama rumah aku Bang. Sini abang mampir Bang. Joy Salemo kapan ngadain palang pintu lagi? Tanggal 11 abang. Wah licin woi. Pelan-pelan, Bang. Ayo dong. Ya engkel lu, engkel lu. Ya engkel. Pelan-pelan. Hei. Ayo. Pelan-pelan lu. Eh, licin gak, Tra? Nih, Tra. Banyak-banyak licin. Ayo. Ayo, ih. Ayo, ayo, ih. Ayo, ih. Ayo, ayo. Hah? Lo sono aja, ada tembusannya nggak? Tahu? Mana? Eh, kemana nih? Lanjut. Ah? Sono aja yuk, yuk, Tak. Gue takut air gituan. Airnya bandang. Eh. Yuk. Ah, nggak ada jalan deh. Yuk, yuk. Maaf kagak ada jalan, jalannya jalan buntu. Lagi kagak dinamain lagi. Yuk, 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 yuk. Eh. Woi, pelan-pelan nih. Licin. Yuk, yuk. Ngapa? Eh. Ayo jangan dirasain, kalau nggak dirasain nggak sakit. Ayo. Mohon maaf Abang Po, sinyalnya kurang bagus soalnya nggak dapet sinyal. Iya. Ini kita pengen lanjut belajar lagi nih. Pengen nyari gituan, trio second. Noh, cewek-cewek no pada berenang noh. Oh, pada berenang. No Bang Kiki no. Bang Kiki ame istrinya no. Po nonton dong, lagi lab nih Po. Hah? Biar sinyalnya penuh. Oh, Bang Kiki no. Bang Kiki kayak putri duyung laki modelnya. Oh, putri duyung laki no. Aji kagak ikut Aji. Ayo, Pak I, kita kemana lagi jelajahnya? Mau jelajah ke kota sebelah. Oh. Jangan napas mampus. Jangan napas mampus yang ada. Wah, keren dah kayaknya gitu tuh. Ayo, I. Sana. Tuh. Ini artis Tanah Abang nih. Yang main film Ratapan Anak Haram. Oh, cewek-cewek pada berenang tuh. Muki mana Muki ya? Pak I. Weh. I. Oh. Aji nggak ikut Aji, Aji lagi sakit. Pak I stres dah gue di sini dia sono. Kenapa? Kenapa dia? Hah? Udah taruh ayo lagi lab. Eh no no om, om no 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 lumba-lumba no lumba-lumba Ancol no. Kita main lumba-lumba Ancol no. Oh, tuh. Oh, lumba-lumba tuh. Lumba-lumba yang palanya gede. Oh. Awas nih goyang nih. As as as. As, as, as jangan di situ, jangan di situ. Ah, pegangin, pegangin dia, oh, sih, pegangin baru. Oh. Ini Bang Kiki nih sama istrinya tuh. Mantap ya. Bang Kiki. Yang di Bogor sini. Tuh, yang di Bogor sini. Main. Tuh, ini kita kalangan gembel ya. Oh, yang rumah di Bogor. Ngerobok, kita ngerobok aja lah, ya kan. Di Jakarta kagak bisa kayak begini. Oh. Rame. Ini lagi pada ngerobok tuh, lagi pada mandi tuh. Ya, anggap aja gituan nih mermaid nih, mermaid, mermaid lagi. Oh. Ikan paus. Ajak Bang Kiki ngomong dong, siap Abang. Tuh kita ajak Bang Kiki ngomong. Iya. Ayo, ada yang mau tanya jawab, siap sama Bang Kiki, petan. Oh, yang rumah di Bogor, mari, yang rumah di Bogor. Oh, kata Bang Kiki yang rumahnya di Bogor silakan kemari ya. Iya, HP-nya Bang Kiki hilang, jadi Bang Kiki nggak bisa live streaming di YouTube atau di Instagram. Insya Allah bulan-bulan besok, bulan puasa udah ada handphone. Sekarang lagi bawa gitar dulu deh, HP rumah, telepon umum. Ayo mau kemari cemilannya nih. Ini Pak ini tuh, Aji kemana? Aji lagi sakit. Kita mau main. Ayo, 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 ayo. Awas, batuk. Nih anak kita nih, namanya Sakila nih, anak kita nih. Tuh, Sakila. Sakila lagi mama papa. Salam dari Joglo, siap Ko Nabil, salam dari Joglo. Iya. Tuh. Salam buat Pak I, siap. Bang, aku doain semoga Aji cepat sembuh dan kuat. Kuat ikut sama Maruf dan siap Trianto. Salam dari Manado, siap Bang Elen Patroli. Salam buat orang Manado, sehat sukses selalu. Pegang, bagi dong dong. Bang Kobra ada Bang, Bang Kobra mana? Bang Kobra di mana? Bang Kobra. Bang Kobra di sono ada Bang, dia ikut. Woi, ini makanin. Hei. Woi. Salam buat Rengteng. Siap Bang Paki, salam buat orang Rengteng Bang Paki. Main-main Bang Paki, Rengteng Selipi dekat. Siap Bang Aman, salam selalu, salam sehat, salam santun, salam budaya buat warga Kemandoran ya Bang. Tapi kan mau mati ya. Oh, enggak. Pantun Bang, pantun apaan Bang? Paling enak makan terasi, makannya di waktu pagi, paling enak silaturahmi bikin panjang rejeki. Oh. Iya, nama aku bukan Srianto tapi aku Pepengkaila. Oh iya siap. Aji mana kan Aji lagi sakit. Ini buka ini Nur. Bang, bagi dah Bang dia yang ini. Buang-buang sama dia sekarang ada ikannya. Iya, kocok lah sampai jadi kolam sono. Ini lagi di Curug. Curug mana sih? Curug mana? Hah? Curug Bungsu. Lagi di Curug Bungsu. Iya, dingin kagak Bang? Alhamdulillah nih aja pada gemeteran kaki. Bagi dong, bagi dong. Di mana? Ini di sini. Kapan main lagi? Insya Allah tanggal 11 Bang, mainnya Bang. Kami ikutan mau bulan puasa. Nggak pakai pempes, nggak bisa bawa pempes. Ini daerah Curug. Pak Jan, kasih Pak suruh live di YouTube nih. Live YouTube nih. Live YouTube. Gantian ngomong. Bulan puasa kemana Bang? Ke musola sholat, ame terawih. Siap, nanti salamin buat Bang Kiki dan istrinya tuh ya. Doain biar cepat Bang Kiki punya anak. Biar bisa main palang pintu nih berantem media nih. Ya. Lep. Hah? Enggak, lu pegang, masa cebur-ceburan. Enggak, ngerinya Ya udah, lu ngomong aja. Oh. Kayak sayur. Jalan. Jadi Sulit gitu. kita tuh lagi berenang, guys. Eh, nggak berenang sih, lagi refreshing aja. Gaya loh, cicek. Ada Bang Aden, Bang Kiki. Itu di mana, Bang? Ini di Bogor. Iya, ini Pak I. Nah, kita lagi di Bogor, guys. Sama kawan-kawan. Ki pernah nyimpen foto cewek cantik buat bacol gak? Boh. Gitu. Wah, ya sama Aji masih kelas berapa ya? Kak, kita kelas 8. Aji kelas 7. Oh, Bang Kiki lagi berendam ke kebo. Semoga Bang Kiki punya anak ya. Amin. Aku doain semoga dapat anak. Aduh, terima kasih Kastrianto. Amin. Hai, Pai. Salam dari Karawang ya, Bang. Salam juga buat orang Karawang. Ini buat Bang Faiz. Aji mana? Aji nggak ikut. Aji lagi sakit dia. Salam dari Jakarta Barat. Wih, salam juga Bang Bilal. Aji sakit ya, Bang? Iya, Aji lagi sakit. Halo, Bang, halo. Bang Aska, PK Aska. Salam dari teman Barat. Eh, salam juga. Ya, Pak, lu berendam biar kayak abang lu, biar badannya bugar. Karena kita berendam ya berubah aja kali jadi mermaid. Bercanda kayak gitu, kadal. Aku perempuan, Bang. Kaila bukan laki. Ya, Kasri ya. Lu udah akun ML nggak? Enggak, gue nggak main ML. Nggak main game. Mabar sini enggak main. Salam dari Ciracas. Ya, salam juga dari 17 menit. Bang, liatin Bang Aden. No, Bang Aden no. Awas lu, bukan lu. No, no, Bang Aden lagi naik. Kemarin gua sapa sombong amat lu gergaji. Wah, kapan kita kagak tahu. Bukan kita yang pegang kali, Bang. Aduh. Bahaya juga nih batuk kecil. Kemarin jalanin nih, kamera jalanin, nih kita jalanin. Oh. Mau ojan, mau yogurt, bukan sih. Nah, ini Bang Aden. Pak I, kameranya buram. Kamera buram. Kameranya kali. No, Bang Aden. No, Bang Aden lagi berantem. Wih. Ya lalu Batu Bromo, ini batang pohon bambu. Ada Haji, Bang. Mana tuh? Bang, oh, Bang Kikinya lagi ke belakang. Oh, lagi jalan dia nyari makan. Gue salto di kate badannya Bang Kiki sispek. Ada Aji, Bang Aji nggak ikut lagi sakit. Toksik dikit nggak apa-apa lah. Pantun, Bang, pantun apa nih? Bang, liatin Bang Aden. No, Bang Aden. Oh. Main kapan lagi? Insya Allah tanggal 11, Bang. Main Bang Pintu. Main apa nih kalau main? Siapa hari kita main, Bang? Nah. JJ. Hah? Ini muka lu, Bang. Muka siapa? Oh, kita lagi curug, guys. Jadi kita lagi di mana ini? Nah, apa nggak bisa sih, nggak tahu ciri-ciri. Udah bukain ya. Kita lagi di curug. Mukanya Bang, oh mukanya Bang Aden bilang dong. Ini Bang Aden, ada yang nyariin Bang Aden. Eh. Oke, sudah mau 20 menit. Biasalah, ya bisa. Ojan. Tuh, dikit lagi kita mau kurang. Ini Bang Aden. Mana? Oke, kita merantau, kita dalam petualangan sama Bang Aden. Bang Kiki kemana, Bang? Bang Kiki ke atas. Oke, guys. Oh, ada. Lu naik mobil apa? Weh, Bisa mancing tuh. weh, mancing weh. Mbak, kita nggak naik mobil yang kaki. Enggak, ayo kita robok ini Bang Aden. Bawa burung hantu. Woi. Bang Aden ganteng banget seperti pangeran. Anjir. Iya Bang Aden ganteng. Tuh, kita lihat. Emang ada ikan nih Bang? Ada. Kan ada jalan Bang. Iya. Ya ikan tadi ini. Ikan lele. Itu foto ini dia foto itu di bawah deh. Lah tadi lo pada main tuh. Lihat main tuh. Lihat mana? Jangan dengerin Pak I bohong, Bo masih bohong kagak lo orang mana sih? Orang Jakarta Selipi. Itu kelas berapa? Bang? Kelas 8 ya ampun. Nah, kita kelas 8, Kak. Ini soi-soi kita. Dua apa? Dua. Bang Aden ya. Ke kelas berapa? Kelas 8 banget nih sinyalnya jelek. Jangan. Tuh. Ada apa nih? Gua apaan Bang? Burung. Mana goanya? Tuh. Ini. Itu goa. Itu. Oh, no. Iya nih kan nih. Bisa. Bisa. Lewat deh. Ayam. Bisa Kiki. Kita main. Ngopi ini. Bilang lu di Bogor. Di mananya? Iya, Pan. Emang di Bogor, di Curug. Emang di Tolong hujan. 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 Kalau di Kali Ono Iya. Kopi ini dah. Indo Cafe. Di sono nggak belat gua liat Bang Kiki dulu ngeliatnya gimana ngeliat YouTube tuh Ki. Ya. Ngeliat Instagram. Oh, udah dah. Jadi kita tuh bersama Popeye. Canda. Awas ada corona Bang. Emang corona ada Bang? Coba Bang. Ah. Hah? Ngapa sih? Bang Aden. Bang. Bang Aden. Iya, sinyalnya lagi jelek. Heeh. Oh iya tadi aku dah. Ya, itu. Iya. Tahu taruh mana tadi? Lupa lah. Iya, taruh sini. Ya, makasih ya. Ini obatnya nih. Oh, lagi pada ngopi tuh. Oh. Oke, mantep dah, mari dah. Suruh Bang Kiki salto bisa pecah batu semua mari. Tuh, ini batu gede nih Bang Kiki salto hancur nih kebelah dua. Kalau situ bisa gitu Bang, ke situ Bang. Hmm? Situ. Gua mau lihat yang sana. Bang ke kalinya aja yuk Bang yang sono Bang. Wih, mantap juga nih. Tuh, aduh, indah banget dah kita sambil ngopi. Gak? Ayo yang mau komen-komen silakan. Anak umur berapa Bang? Anak umur setahun setengah. Iya, ya jadi yang pengen mau nggak bisa nih, nggak bisa lihat bareng. Alhamdulillah lagi pada ngopi tuh, nikmat banget lah. Pemandangannya mantap. Salam dari Sukabumi nih. Siap Bang Batok Bayawak. Salam buat keluarga Sukabumi ya Bang. Terutama Sukabuminya mana Bang. Sehat sukses selalu. Kapan Bimim short movie Bang? Oh, kapan bikin? Insya Allah bulan puasa Bang. Iya, ini lagi bikin cerita-ceritanya dulu. Semoga sehat selalu, berkah buat keluarga Al-Ma'ruf. Ya, makasih Abang Bimas Ramdhani. Semoga Abang juga sehat, panjang umur, sukses selalu. Iya. Seger Bang, alhamdulillah seger tuh sambil ngopi. Iya. Sayang kita di Bogor nggak kopi liong Bang, kagak ada. Nah, coba kopi liong, Mbak. Ilah, katanya kan kopi liong mantep tuh kalau di wilayah sini. Tampil kapan lagi Bang? Insya Allah tanggal 11 penutupan bulan puasa. Iya mantap, alhamdulillah. Sini dah, sini mampir. Bang Kiki beneran abangnya Pak I? Iya beneran, cuma ngelayan mame bapak. Gaskan Pak I mana? Pak I lagi di sono, lagi nyantai dulu, lagi ngopi. Tadi Pak I yang lab. Sapa dong, siap Bang Jikri Ahmad. Insya Allah kagak Bang Dian Sano, kita juga ngejaga adab kok. Kalau ngeprank-ngeprank itu kurang bagus kalau buat di, apalagi kita kan di persilatan, palang pintu, takutnya nama sanggar jelek jadinya. Beda lagi kalau buat ngeprank urusan capek orang. Kalau kita cuma buat silaturahmi aja, bukan buat menghibur. Menghibur yang nomor 2, intinya kita pertama silaturahmi biar kenal saudara-saudara. Syukur-syukur sih jangan kenal cuma di YouTube doang. Kalau di YouTube doang kan kagak abdol ya kan. Lebih baik kita ketemu, kita ngopi bareng ya, sambil cerita-cerita. Makanya kalau misalkan ada yang pengen silaturahmi bisa ke sanggar, WA-in kita. Rokok merek apaan tuh Bang? Tahu namanya apaan nih? Tubus Alam tuh makanya. Rokok kok batangan tuh, bayangin aja lepek habis nyebur. Nah kalau misalnya bawa bungkusan pada basah, payah juga kulit kuaci. Bang Adin abangnya Haji enggak, bukannya abang siapa-siapa. Iya. Salam dari Jakarta Barat Bang, gue dari Sanggar Peruntangan. Siap, salam buat Sanggar Peruntangan, biar berkah, biar sehat, biar sukses. Tuh, pokoknya mantep dah di sini dah. Indah banget dah. Di Jakarta capek main golok mulu. Iya, main teriak-teriakan mulu kalau Sabtu Minggu nih. Sekarang lagi ada waktu, alhamdulillah kita sempet-sempetin biar bisa sama anak-anak jalan-jalan bareng. Lagi di mana tuh? Lagi di daerah Curug Bengong. Curug Bengong. Curug Ngumpet. Nggak tahu dah mana dah, kita juga bingung. Baru pertama kali. Tuh ngopi tuh. Aduh, dingin banget lagi nih kaki. Wih, mantep gitu. Bang Angga Beng Yusran, gue orang Makassar tapi suka palang pintu. Amin, mantap. Semoga palang pintu khususnya buat daerah Jakarta Betawi Bang, semoga bisa orang suka di mana aja gitu Bang, nggak mungkin di Jakarta doang gitu Bang. Mungkin daerah-daerah lain pengen pakai adat palang pintu, insya Allah kita bisa Bang. Nyebur dong Bang Aden, jangan nyebur, aneh udah kedinginan. Ya, iya kayaknya bukan Gunung Bunder, pokoknya daerah mana ya? Cibedug apa Cimanis ya, nggak tahu ah. Kita soalnya ini kita lagi di kampung istrinya Bang Kiki, sekalian libur-liburan nih. Joglo hadir sih, Bang Pedro. Bang Bima, Joglo hadir siap, Abang Kebun ini Bang, mampir Bang. Tuh Bang, lagi ngopi tuh Bang. Iya. Abang sehat Bang. Bang Kebo sehat Abang. Main dong Bang. Bang, enakan kedinginan di situ apa kepanasan di palang pintu? Yang enak sih kepanasan di palang pintu, habis panas dapat duit. Kalau di sini habis dingin bingung meriang. Iya. Aji mana? Aji mana? Aji mana? Bu banyak nanya Aji. Aji ini kagak ada. Aji lagi sakit. Iya, doain Aji biar sehat, biar sembuh ya. Friendy Jackmania, assalamualaikum Bang Aden, sehat. Waalaikumsalam Bang Friendy, sehat. Abang sehat. Aji mana, Aji mana? Ya salam, dibilang Aji sakit. Di lagi nih, tutup infusan, dibilang Aji sakit, nanya lagi Aji mana, Aji mana. Aduh. Gue nangis juga ini. Pai mana Bang? Nah, kalau ini bener nih nanya Pai, Pai mana? Pai-nya lagi di sono no. Lagi berenang nih, kita lagi ngopi nih. Alhamdulillah sehat Bang. Alhamdulillah Bang Kebo kalau sehat. Iya, insya Allah dah Bang kalau sempet kita main-main Bang. Ah. Salam abang, Bang Pendi, salam buat Bang Guru Latif. Iya, doa bidoa abang biar Bang Guru Latif sehat, sukses selalu, panjang umur ya, abang. Salam buat Bang Latif ya Bang. Bang bocil-bocil nggak ikut nih. Taduh kita, aduh nih gara-gara celana basah nih, sampai susah diri. Oh. Mau bawahnya. Itu doang. Bang Iki, Bang, lihat nih Bang. Gantian Bang. Ini mau ganti celana. Mau ngapain? Ini mau ganti celana. Ini udah nih. Halo. Dingin banget katanya. Ini kok kamera depan dah? Ini kamera belakang. Saya lagi pesen kopi-kopi ya guys. Ini namanya kopi rasa ayam, kopi mie. Ini tuh, halo kan, nyari Ijal. Nyari Bang Ijal nih tuh. Bang, salam dari Jawa Tengah. Semoga Haji cepat sembuh dan semoga cepat. Ya, amin. Alhamdulillah ya rabbal alamin. Apaan? Air putih. Yuk, air putih mana? Air putih tadi. Nggak apa-apa, itu kan kayu putih. Mau kantongin aja mana dia? Kopi buat ini, kaki pun. Nggak apa-apa dia, biar hangat. Biar hangat aja perutnya. Panasin dulu hangetin. Curug mana tuh, Bang? Ini namanya curug bungsu, namanya anak pertama. Oh, bontot, curug bontot kalau di Betawi. Namanya curug bontot, kalau Sundanya curug bungsu. Adanya di Bogor. Ini main kemari-mari nih tuh. Di sini saya tuh bingung. Ternyata Jakarta sama Bogor kalau naik motor tuh, kalau nggak naik mobil belok kanan tuh cuma kanan sama kiri. Sama ya ternyata. Di Jakarta kanan kiri, di Bogor kanan kiri juga belok. Kalau di sono di Jakarta pop mie ayamnya merah, di Bogor juga merah. Oke guys. Bang punya kacamata Bang. Oh, nyanyi Bang, nyanyi. Tuh udah kan catat itu. Oh, vokalis Supro. Nyanyi Bang. Aku mau nyanyi dulu ya. Vokalis dulu lah. Betapok. Kering sudah rasanya air mataku meratapi nasib hidup ini. Bumi sebagai atap rumahku. Aku merasa orang termiskin di dunia yang tak punya harta. Bang Iki Subro salah. Iya emang mirip dikit. Badannya Subro. Kemana tuh Bang? Lagi di Curug Bang, Curug Bungsu, main ke Bogor nih. Tadi Bang ngambil di sini apa enggak? Enggak, bukan. Cuma batu. Assalamualaikum Bang Iki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak peserta KDI Bang, ya betul. Ente tahu kan yang rambut dikit-dikit tuh? Nasar Sungkar. Orang tuh salam lima jari Bang Iki. Siap. Salam lima jari. Tapi salam lima jari, tapi kasihan Bang kalau yang jadi jingga nanti gimana? Kalau buahnya misalkan dibuntung tuh di ini, berarti salam tiga jari dong. Ayo. Apa ini apa? Biasanya. Jangan ditarik, tarik. Ini ayo. Ini apa? Biasanya apa? Lu mau kopi apa? Mau kopi apa? Iya, udah, iya. Hah? Udah makan nih, teh. Ini. Ya, dua tuh sekali satu. Pop mie apa tuh? Ayam. Pop mie kari. Gitu ya. Was-wasin lah nanti. Jadi kalau jam 2 ini dia kering. Tanya aja Atta tuh. Iya, was-wasin kalau jam 1 jam 12 kering ya terjunnya. Iya, kagak ada airnya. Tanya aja Atta tuh. Ya. Makanya was-wasin. Bener teh. Hah? Sekali ntar bentaran. Lagi lu nggak puas apa di mari? Ya elah mau dikali aja. Ada ini nanti pada berenangnya kali. Kan dalam dia di sini, kali. Kalau di sini cetek. Iya. Ini kali-kali pada berenangnya dalam di sini cetek. Apa? Udah makan. Makan. Kata apa namanya apa nak? Hah? Kayak gitu dah. Apa-apa lah gede. Kenapa udah bareng sama Teteh? Jepri, kopi pesennya sini. Ngapain? Mana? Mi mau ngopi Mi. Sini Mi. Rokok mana? Ada rokok teh? Jual rokok. Filter. Filter Den. Filter teh separuh. Bungkus, bungkus berapa? Hah? Bungkus. Iya. Catat, catat, gitu. Filter gitu bawahnya. Ya, soak. Halo. Deh, filter Den. Toko. Join-join aja bareng, ha? Mana filter? Ngumil nih, rokoknya pakai dulu yang ini. Oh, ano. Minum dong. Tuh. Mana emang ada tuh. Makan mie kalau pelan-pelan. Makannya banyak. Guys, kali itu lah nolakannya. Jangan kebanyakan sukakan, guys. Minum dulu. Kan air no gelas. Guys, dia makannya selalu banyak, guys. Tuh lihat tuh. Yang kebanyakan dimuntahin, guys. Waduh, mantap Bang Aden anaknya tuh. Aduh, gede banget. Tuh, mantap. Bisa lagi nih. Ayo kita perhatikan. Kita perhatikan, guys. Kotor sayang, kotor. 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 Gimana? Bilang malam. Gimana bego nggak ada. Aja tolong. Tebang. Oh ya 160 juta. Nah, teh. Kalian lah kalau mau ngomong-ngomong Panah. No, sama dia. Ntar aja kalau gitu. Dolalin. Nah, Tuh kan. oh, pelan-pelan. Bener kantongnya tanahnya udah jadi itu bener ya. Keteluk lagi pelan-pelan dong. Pelan-pelan dong guys. Udah kotor-kotor. Lagi di ini nih singgah dulu nih. Aqua. Udah yang cuma tahu ini juga. Oh udah. Yang barusan. Guys. Ayo. Enak gue mau minta McD. Lupa deh tuh. Ya udah habis ya. 200 berapa di sini 200 meter? Semeternya berapa sih? Semeternya berapa? Mas Ibu. Mulai. Di sana udah puluhan juta semeter. Dekat rumah 35 juta semeter ya. Iya itu 35 juta. Pelan-pelan, Bul. Yang mana aja? Berapa duit? 600 juta. Kamar semeter kok malahnya. Udah yang depan masjid 160 juta ya? Berapa meter tanahnya? Dua meter ya? Oh, emang tuh villa tuh sih. Oh villa tuh. Murah iya. Berapa kopi? Oh, kopi nuh. Oh, bang. Itu 160 juta tuh. Yang tadi yang di masjid, depan masjid, yang rumah serem nih. Iya. Udah, tinggal rapiin dong, Jep. Udah, udah, udah. Halo guys, kita harus muter-muter pemandangan yang sangat indah. Hari ini kita menuju air terjun guys. Oke. Jangan lupa guys, kita bantu like, comment, subscribe guys. Jadi kita mau ke air terjun Bang Kiki. Ayo, ayo. Ayo kawan-kawan, kita hari ini ke air terjun. Ayo, ayo, bos. Halo guys. Ya. Ini nih air terjunnya sangat indah. Gila. Indah guys. Wow. Woo. Kita sama Bang Kiki kan? Ini kita lagi sama Pak I guys. Kalau kita mau Wuh. Wuh. Gila banget. Oke. Wuh. Air terjun guys. Hari ini kita di air terjun. Wuh. Sangat hebat guys. Oke. Oke guys. Wuh. Wuh, mantap. Ini namanya Curug Bungsu guys. Wuh, gila. Oke. Kita muter-muter guys, ambil puyeng. Pak Eh. Oke guys. Ini gimana? Kan lagi nge-lab. Gini gini. Balikin sini. Kita mau foto-foto dulu. Oke guys. Kita harus mencetak. Ya, ini kan ini. Ya udah mati hilang. Bang itu yang kami tarik, Bang. Nah, turun. Cepetan dong. Ayo guys. Kacamata saya hilang. Guys, kacamatanya jatuh. Ayo dong. Si gendut bergaya muda. Bang Kikinya lagi nyari kacamata dulu. Kacamatanya hilang, dia lagi nyari kacamata. Emang ini. Ketemu nggak? Hmm? Ayo, lu mau foto gak? Sambil berenang nggak mau nyarinya begini. Merem aja, cuma merem. Kemana, Nyam? Sini. Cepetan, Nyam. Tuh. Lagi. Ini ngapain foto IG? Ayo. Lagi. Bang, tahan deh, Bang. Bentar, bentar. Lagi nge-lab. Bentar, bentar. Guys, itu kacamata saya kasih 1.500.000. Karena itu kacamatanya udah asli 5 juta. Ayo lomba nyari kacamata. Abang kecil. Cari kacamata, peci. Kacamata jali guys, 1.500.000. Aduh, ini kata banget sekarang. John. Oji, pegang Ji. Bang Uta mau fotoin Bang Kobra dulu bentar. Live tuh lagi live lagi. Biar.